Lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet i d-iqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu mačči kan ad d-iqqim d awal, umeɛna d lfal. Awal n Sidi Ṛebbi d awal n tudert. Lmasiḥ s yiman-is yenna-d: "Nekkini d tuɣalin si gar lmeytin akked tudert." Ɣef annect-a i bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen, wa wen-d-awiɣ ayen i yedder neɣ ayen i d-ihedder, neɣ ɣef wayen i d-ihedder wawal n Sidi Ṛebbi. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ iḥemmel yiwen isem-is Laẓar, d tyessetmatin-is Marta akked Meryem. Awal n Sidi Ṛebbi yettekka-d, yenna-d Laẓar, winna i iḥemmel Lmasiḥ. Ilaq ad teḥṣuḍ a gma, a wetma, a win a tin i d-isellen, tzemreḍ ad tekkseḍ isem-agi Laẓar, ad terreḍ isem-ik. Xaṭri Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik. Xaṭri Lmasiḥ yefka tudert-is fell-ak, i wakken-nni ad tennekmal tinna-inek. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi belli Laẓar yeɣli-d deg waṭṭan, yehlek, yeɣli-d fell-as waṭṭan. Tceggeɛ ɣur-s Mart, weltma-s, akked Meryem, nnant-as, ceggɛent-as i Lmasiḥ, Sidna, nnant-as: "Atan win akken i tḥemmleḍ, yehlek." Lmasiḥ yella di tamaṭ nniḍen, nutni llant di temdint nniḍen. Lmasiḥ xas akken yesla belli Laẓar yehlek, yeqqim deg umkan-nni yerna kra n wussan, yenna-yasen i yinelmaden-ines, yenna-yasen: "Aṭṭan-agi n Laẓar i tgelda n Sidi Ṛebbi, ur tetteddu ara, neɣ ur itteddu ara ɣer lmut n Laẓar." Umbeɛd, Lmasiḥ yenna-yasen i iqeddacen-is: "Kkret tura ad neddut ɣer umkan anda i yettidir, anda i tettidir Mart akked Meryem." Umbeɛd nnan-as iqeddacen-is neɣ inelmaden-is, nnan-as: "A Sidi, melmi kan i ɛerḍen ad k-nɣen deg umkan-nni. Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer dinna?" Yenna-yasen-d: "Kkret ad nruḥet ar umkan-nni, xaṭri Laẓar yeṭṭes." Neṭqen-d iqeddacen-is, neɣ inelmaden-is, nnan-as: "Ihi ma yeṭṭes, ad d-yaki, ad yeḥlu." Yenna-yasen-d Lmasiḥ: "Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi almi gar-awen i lliɣ, atan nekkini a wen-d-iniɣ, Laẓar yemmut." Dinna i fehmen belli iqeddacen-is Laẓar yemmut. Kemmlen-d tikli ɣer temdint-nni. Mi d-yewweḍ ɣer berra n temdint-nni, Mart tesla belli Lmasiḥ iqerreb-d ad d-iteddu. Tekker, truḥ ar ɣur-s i wakken ad temmager. Mi temmuger, tenna-yas: "Ah a Sidi, ah a Sidi, lufan di i d-tusiḍ di lawan, lufan di i telliḍ daki, i tili gma ur yettmettat ara. Umeɛna ḥṣiɣ a Sidi, belli arkulli ayen ara tḍelbeḍ i Sidi Ṛebbi ɛlayen, ad k-t-id-yeqbel." Yenna-yas-d Lmasiḥ: "Ḥṣu a Marta, belli d nekkini i d tuɣalin si gar lmeytin, d nekkini i d tudert." Marta terra-yas: "S tidet, ẓriɣ belli gma di taggara n ddunit ad d-yuɣal si gar lmeytin. Ad yili, ad yesɛu tudert n lebda." Am akkenni Marta teḥbes axemmim-is ɣer taggara n ddunit. Ad nwali Marta tenna-yas-d deg yiwet n tamaṭ neɣ yiwet n lǧiha, tenna-yas: "Ḥṣiɣ belli ayen arkulli as-tḍelbeḍ i Sidi Ṛebbi, ad k-id-yeqbel." Umeɛna liman i tesɛa, am akkenni teskaw-it, mi s-tenna: "Ah, umneɣ belli d kečč i d tuɣalin si gar lmeytin akked tudert, umneɣ belli gma di taggara n ddunit ad d-yuɣal." Mazal ur tefhim ara d acu i yebɣa ad s-d-yini Lmasiḥ. Yerna Marta d yiwet i s-d-yennan, i d-icehden, tenna-yas: "A Sidi, ḥṣiɣ belli d kečč ay d Lmasiḥ, d kečč i d-yusan ɣer ddunit, d Mmi-s n Sidi Ṛebbi." Tcehhed-d belli d netta i yeččur Sidi Ṛebbi D netta i d mmi-s n Sidi Ṛebbi, d netta i d-yextar Sidi Ṛebbi i leslak n ddunit. Tumen akk annect-a, umeɛna ur tkemmel ara aqeddim ɣer zdat. Mi s-d-yenna Lmasiḥ, d nekk i d tuɣalin si gar lmeytin akked ḥeggu, ur tkemmel ara ɣer zdat. Tenna-yas kan, terra-tt ɣer taggara n ddunit. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad terreḍ lumuṛ-inek ar taggara neɣ ar umbeɛd. Yenna-yak-d Lmasiḥ ur keččini ass-a, d nekk i d tuɣalin si gar lmeytin, d nekk i d tudert. Mebla ccek, Lmasiḥ akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ay yili i lebda, ur yettbeddil ara. Ur ttili ara am liḥala n Mart, ad s-tiniḍ, ah, a Sidi, lufan di i telliḍ di teswiɛt-nni i iɛeddan fell-i, i tili d-iḍerra ara wannect-a. Ah, a Sidi, umneɣ belli i ak-d-yerr Sidi Ṛebbi, umneɣ belli tesɛiḍ tazmert, umeɛna kulci ar taggara. Ala, Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi n wass-a, mačči kan n yiḍelli neɣ n uzekka, n wass-a. Ihi ilaq ad tamneḍ s wannect-a, a win, a tin yettidiren di Lmasiḥ. Win mazal ur numin ara, ass-a d lweqt, d lawan i wakken ad tjerrbeḍ aṛebbit i yemxallafen ɣef iṛebbiten irkelli n ddunit merra. D netta i d bab n ḥeggu, d netta i d tudert, ad k-d-yili ur keččini d tudert, ad k-d-yili ur d keččini d tuɣalin si gar lmeytin, akken tebɣu tili liḥala-inek. Sidi Ṛebbi yezmer-as. Mbeɛd yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, truḥ daɣen Meryem, weltma-s n Marta, temmuger-it, tenna-yas, akka i s-tenna Marta, tenna-yas, a Sidi, lufan di telliḍ daki, lmeɛna-s, ah, a wi yufan, dommage. Am akkenni tura ur tezmireḍ ad texmeḍ acemma. Am akkenni ttunt irkelli ayen i yexdem Lmasiḥ. Yerra-d si gar lmeytin imdanen bu qbel Laẓar. Slant s wannect-a. Ɛelment s tezmert-ines. Mi, am akkenni, mi sent-teḍra i nutenti, am akkenni leḥzen-nni ireggel-asent neɣ iɣelq-asent allen n liman. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara gar warraw-is. Ur yessemxallaf ara ura gar yemdanen. Yebɣa kan ad tqerrbem ɣer ɣur-s. Yella-yak-d ur keččini ara yamnen ass-a. Yella-yam-d ur kemmini ara yamnen ass-a, d ḥeggu yerna d tudert. Mbeɛd, mi yesla wayen i s-d-tenna Meryem, iwala imeṭṭi n Meryem d wid i s-d-yezzin, d tid i s-d-yezzin, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi yeccarrew. Yenna-yasen-d, mlet-iyi anda i yettwamḍel. Wwin-t s amkan, mlan-as-d amkan, mbeɛd awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, iwala amkan n Lmasiḥ, iru. Umbeɛd llan kra dinna, amek i s-nnan, nnan-as, yerna iḥemmel-it. Amek netta i yesseḥlan iderɣalen, netta i ixedmen aṭas n lmuɛǧizat, amek ur yezmir ara ad s-yexdem lḥaǧa i wakken ad yidir, wakken ur yettmettat ara Laẓar? Dinna daɣen awal n Sidi Ṛebbi yenna-d, yeccarrew. Umbeɛd, yenna-yasen, fetḥet tameqbert-nni, fetḥet amkan-nni anda i yella. Dɣa nṭeqt-d yessetma-s n Laẓar, nnant-as, a Sidi, 4 ayyam ayaki seg wasmi i yettwamḍel. 4 ayyam ayaki, ahat yettfuḥu, mačči kan ahat, tebda-t-id lfuḥa, yebda irekku. Umeɛna, llan wid i d-ifetḥen, i d-ikksen tablaḍt-nni. Nezmer ad d-nini ahat llan kra d ajerreb i bɣan ad jerrben, c'est un défi. Llan kra ahat izmer ḥad liman i yumnen. Akken tebɣu tili teswiɛt, neɣ akken bɣun llan, umeɛna xedmen ayen akken i d-yenna. Swexxren-d ablaḍ-nni anda akken i yeẓẓel, neɣ anda akken i yebda irekku Laẓar. Mbeɛd, Lmasiḥ iɛeggeḍ, yessawel s igenni, yenna-yas, a Sidi Ṛebbi, umneɣ belli, ẓriɣ belli tettarraḍ-d i tẓallit-inu, i usutur-inu dima. Umeɛna ma xedmeɣ annect-a ɣef lǧalt n wid d tid i d-yezzin, ad ḥṣun belli d kečč i d-iceggɛen. Mbeɛd Lmasiḥ yezzi ɣer tmeqbert-nni, yessuɣ, iɛeggeḍ, yenna-yas, Laẓar, ffeɣ! Laẓar yekker-d, yeffeɣ-d. Mbeɛd Lmasiḥ yenna-yas, kkset-as iciddan i yettwacudd, xaṭer dinna akka am nekkni, ttarzen tciddin irkelli, lmegget. Kksen-as irkelli ayen akkenni swayes i t-nnḍen. Annect-nni yesseɣli-d aṭas n lwehmat, yessenṭeq-d imdanen s leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Illu-nneɣ mazal-it, Lmasiḥ yedder. Ar ass-a, akken i s-yenna i Marta akked Meryem, d netta i yettuɣalin si gar lmeytin, d netta i d ḥeggu, d netta i d tudert. Akken tebɣu tili teswiɛt-inek, xas ma yella ɣer ɣur-k neɣ ɣer wid neɣ tid i k-d-izzin, tettfuḥu neɣ tebda trekku, akka i yebda ay irekku Laẓar di tmeqbert. Ur qeṭṭeɛ ara layas. Sidi Ṛebbi yezmer ad d-yessaki lumuṛ, yezmer ad k-d-yerr tudert, yezmer ad k-d-yefk tazmert, ad d-tekkreḍ seg umkan-inek. Sel-as i ṣṣut-ines i k-d-yennan tura, ffeɣ-d si liḥala-nni deg wayeg tettelliḍ, ffeɣ-d si liḥala-nni deg wayeg tdumeḍ, ffeɣ-d si liḥala n lmut-ik, xaṭer d nekk i d ḥeggu, d nekk i d tudert-ik. Lmasiḥ iqsed-d ar ɣur-k. Iqsed-d i wakken ad k-isellek, i wakken ad kem-isellek. D netta i iwexxren ayen akk i ɣ-d-yusan d aḥebbas, neɣ ayen akk i ɣ-d-yusan iferreq-aɣ gar-aɣ yid-s. D netta s lmut-ines ɣef umidag i yerẓa tizemmar n ṭṭlam, i yesseɣleb ɣef lerwaḥ n diri, i yesseɣleb ɣef ddnub. S lmut-ines d ḥeggu-ines i nesɛa leslak, i nezmer ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi s yisem-is. Tasarut di Lmasiḥ, tasarut deg yisem n Lmasiḥ, ḥṣu belli d netta ay d ḥeggu, ḥṣu belli d netta ay d tudert. Ur smuqul ara liḥala-inek, smuqel i win i k-d-yennan ass-a, d nekk i d ḥeggu, d nekk ay d tudert. Lmasiḥ ur yessemxallaf ara gar yemdanen. Lmasiḥ iferreḥ s wid d tid i d-iqerrben ar ɣur-s, ad amnen belli d netta ay d azemmar. Jerreb-it tura, knu tagecrirt, siwel-as i Sidi Ṛebbi, in-as liḥala-inu tfuḥ, liḥala-inu terka, a Sidi, sliɣ yes-k belli d kečč i d ḥeggu, d kečč i d tudert. Ssutreɣ-ak-in i wakken ad tɛeḍmeḍ isem-ik. Ssutreɣ-ak-in i wakken ad tesbeggneḍ am-inek, ama i wid i d-yezzin belli d kečč i d ḥeggu, d kečč i d tudert. Jerreb-it, akka telliḍ, ur ttraǧu ara, ad twaliḍ tazmert n Sidi Ṛebbi di tudert-ik, ad twaliḍ lɛaḍima n Lmasiḥ. Ili-k d ccahed, ili-k d inigi n wayen ak-yexdem Lmasiḥ tameddit-a. Ur tetteffer ara i yiman-ik, ur ttsetḥi ara. In-asen i wid i tid i k-d-yezzin, i wid i yessnen liḥala-inek, in-asen ma yella uɣaleɣ-d d Lmasiḥ i d-yerran, axaṭer d ḥeggu. Jerrbet-t tura d kunwi, jerrbemt-t tura d kunemti, ad asen-tiniḍ lɛaḍima n Lmasiḥ, tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ɣef win d tin i d-yellin ul-is, ɣef tin i d-iqerrben s tẓallit i wakken ad tessiwel. Sidi Ṛebbi d bab n tezmert, ur k-ittɣullu ara, ur k-inekkeṛ ara, akken i k-ixdem, ayen akken i ixeddem lmuɛǧizat ara k-ixdem i keččini, ur yettbeddil ara. Iswi-ines d tudert, iswi-ines d lferḥ-ik, iswi-ines d leslak-ik. Qubel-it tameddit-a, qerreb-d ar ɣur-s, qerreb-d ar ɣur-s, d netta ara k-ibarken, d netta ara k-iswehmen, d netta ara k-iselken, axaṭer iḥemmel-ik.